Gedong, bodong. Kayaknya gedong lu buan buru-buru kawin ngapa? Pakatan lu doang dong yang tinggalan yang belum kawin. Udah bocah-bocah mah semuanya udah pada punya anak, ada yang anak kedua, ada yang anak ketiga. Malah lu kagak pengen apa dong kayak orang-orang? Ya, mau gimana lagi tuh? Emang belum ada jodohnya kali. Lah perempuan masa abrek bodong. Tinggalan lu nya aja ini. Pengen model yang lagi mana? Nih dong gue bilangin. Kita mah jadi orang laki jangan kebuatan milih-milih juga dong. Ngaca punya kaca kagak di rumah. Lah potongan muka kayak cecek pengen dapetin kayak artis lah susah bodong. Ya, lu sampai kapan kira lu kagak bakal kawin-kawin kalau begitu mah? Secake, muka gue disamain sama cecek. Lah ininya muka jelek begitu pengen dapetin kayak artis lah susah bodong. Ya elah Dul, nama juga orang usaha. Usaha sih usaha bodong. Lah cuman aja lu nanti kagak bakal kawin-kawin kalau milih yang anu aja mah. Muka lu kan jelek dong, kayak cecek. Udah Jok ah, ngomong mulu lu. Kasihan Ibnu nunggu di warung. Lah dulu ngapa? Kopi belum diminum. Gua dulu mau minum kopi dulu. Pahit banget kopi. Rokok gua mana rokok gua? Beli rokok lu ya. Kunci rokok gua habisan. Ya dong. Gua lagi dong. Yaudah dah, nyak. Sian, dia udah nungguin lu. Warung mana itu? Bodong mana tau nih? Janjinya ngajakin ke rawa bebek. Lama banget buatnya. Ini kayak sebodong mana? Lagak, lejek, lebango. Lu dari tadi, Bang? Lama banget. Gua nunggu dari tadi gua. Lah gua nyarap dulu, Bang. Lu pada ngopi? Ah, boleh lagi. Widih, sukses lu sekarang ya? Ada kerjaan mah ajak-ajak lah, Ib. Iyalah, Ib, ajak-ajak lah. Nah kerjaan lu banyak, bodong. Dul. Cuman gua nyari yang lulusan kuliahan. Lu pada makan bangku kuliahan kagak? Lah buset, rayap kali makanin bangku mah. Ya, boro-boro kuliah, SD aja kuan gua nggak tamat. Ya, sore-sore nih. Berarti lu berdua nggak masuk daftar anuan gua. Sobat sih lu, Ib. Ah, lebay ini mah gua kagak ngata apa-apa dah. Yang gua kagak kuliah. Ah, Yaudah, lu udah pada ngopi belum? Gua pesenin ya. Oh, oh. Apaan? Kerjain kopi ya. Kopi satu aja. Nah itu kan orang ada 3. Lu ngopi dong? Kagak, Ib, gua nggak ngopi. Bedul kali tuh mau ngopi lagi. Lanjut tuh. Satu aja. Ya udah dibikinin satu. Ya. Ini ngomong-ngomong ngopi gua kagak ada timpalannya, Bang. Kali, sukro-sukro tangik aja mah. Udah jadi pada ribet banget ah. Udah minum itu yang ada aja, nikmatin. Ya, gua kan kalau ada, Bang. Kalau kagak ada ya adain kalau bisa mah. Ya, dongeng donat kek apa kek? Ada sagon. Kenal sagon lo. Ini jangan kayak dongeng donat. Kalau pantas lidah lo. Dong, ngomong-ngomong mau tinggal dulu ya. Lu kemana sih? Gua mau ada urusan bentar. Lu ikut gue, Bang, ya? Gua diajak. Ya udah ya, lu anterin Asik. gua. Bisnis romananya mana? Bang, lu diam-diam di sini ya. Udah lama-lama ya? Ya, 5 menit. Ya udah. Bang, kopinya udah. Bayar sini, saya mau kondangan ini. Mbok, kok jadi sayang bayar? Kan ngopi ii pemedul, Pok. Lah udah bayar sini, kan temen lu. Bayar. Kagak, Pok, ah, saya gak mau bayar. Yang ngopi siapa, siapa yang bayar? Ntar kalau nggak mau bayar, saya parin laki saya bawain bendo nih. Eh deh, jadi begini urusannya. Si Bedul lama banget lagi. Udah buruan bayar. Berapa, Pok? Jadi 20.000 segala kopi merokok. Ini, Pok, saya adanya goceng. Oh, goceng dapat apaan goceng? Eh deh, ini Pak Bedul mana sih? Jadi gua ketipuan bayar, malah duit cuman goceng-gocengan lagi. Buset, dia pada di sini. Eh, dong, lalu nyusul dong. Waduh, enak bener lo ngopi main tinggal-tinggal aja. Dibayar belum, apa belum? Tinggal gua ketempuan. Oh iya, tadi gue lupa itu dong. Tadi gue ada urusan bentar. Makanya gue ngajak Bedul. Pengen nutup warungnya tadi. Gua bayar goceng. Goceng. Iya. Itu ngopi semuanya goceng. Iya, baru gua bayar goceng. Oh, baru lu bayar goceng. Iya. Emang kudunya bayar berapa? Nah, harusnya dia minta 20 tadi. Oh, 20. Berarti kurang 15. Nah, iya. Bang, kurang 15, Bang, tuh. Nanti Bang pulangin gitu, Bang. Jadi besok aja. Gue nggak mau duit sekarang mah. Nanti kalau ketemu tukang warung apa, nanti kok dibayar kalau ketemu Bang Iin. Kata gitu aja udah. Oh. Ya udah pulangin dulu duit sini. Duit gua goceng. Duit tinggal goceng-goceng aja itu. Ya udah gua kata besok. Goceng besok ya. Neng. Main gua. Lu diem diem. Kenalan dong. Kok sendirian aja? Namanya siapa, Neng? Kenalan ya. Eh, Neng. Mau kemana? Dulu apa satu-satu? Neng sendirian aja, Neng. Iya, Bang, lagi nunggu teman. Boleh dong abang kenalan? Iya, boleh. Namanya siapa sih? Nama saya Mila. Eh, namanya Mila. Ya bentar. Neng, kenalin, Neng. Mila, Bang. Saya Bang Iit. Oh, iya. Neng masih kerja kan, Neng? Wah, bisa aja, Bang. Neng kenalan, Neng. Aduh, Aduh. Kok kira saya digaplok, Neng? Kaki gue lu injek. Waduh, maaf, Neng. Saya nggak tahu. Kaki orang diinjek. Gaplok lu ya. Lu bawa tuh kebuatan nafsu. Sakit bikin. Eh deh, Bang dulu, Bang Iip, Mila duluan. Oh, udah dijemput teman. Hati-hati, Neng. Itu perempuan tangannya dibuat dari apa sih? Panas banget ini gue ditampar. Enak dong digampar. Ayo aja sih lu, kebuatan anu lu. Kaki orang diinjek. Gaplok kan lu. Lu rasain lu makan tuh. Gaplok. Lah, HP itu. Anu perempuan tadi, Bang. Jual laku gede kali nih. Ambil. Ya. Apa? Aku kan HP apaan nih? nggak kagak ngerti gua dah. Laku 2 juta. Di kayaknya. Jualnya, itu jualnya. Ayo. Yuk, gua antar depan. Enak aja lu banda orang mau jual-jual aja. Lah udah biarin bodong. Emang apa sih itu kalau dijual 2 juta tuh? Kagak, pengen gue pulangin. Biar kata jelek kayak gini juga gua, hati gua jujur. Oh iya, handphone satu lagi ketinggalan. Udah bodong itu nggak apa-apa. Udah digaplok juga lu tadi. Enak aja lu, banda orang mau jual-jual aja. Bang, ngeliat handphone saya? Handphonenya yang hitam, Neng. Iya. Wah tuh, mau bang bodong tuh, pengen Oh, dijual. Neng, pengen dijual. Dong, kata Dong, gua kata dipulangin. pulangin. Lah, kok lu jadi pada nyalain gua? Yo, sini handphone saya. Sini handphone. Aduh, kena lagi gua.